Sam number 132-na. Lalpa, David chu a rinum tuorna po po hrietpui la. Lalpa kuoma ṭawng inkhama Jakob mi hrat kuoma thu a tiemzie kha. Ka umna ina hai lut der naw ning, ka khuma kai bawk naw ning. Ka mithai hi insiem phal naw ning a, ka mitvunhai hi insiem phal bawk naw ning. Lalpa hmun ding ka zawng suok hmun hma khat chu, Jakob mi hrat umna ding chu, tiin. Ngai ta, a thu chu Ephratha kan hriet a, rampui phula chun kan hmu ta a. Ama umnahai chun lut ei ta, a ke innghatna bula chun chibai buk ei tih. Aw Lalpa, tho la, i chawlhmun dinga chun lut rawh. Nang le i hratna bawm le i thiempuhai chu felnain inthuom hai sien la, i mi thienghlimhai chu hlimin khek raw hai se. I siehlaw David leiin i hriek nal hmel chu innghat kirtir naw la. Lalpa chun David kuoma thutakin ṭawng an kham ta a, chu chu nghatsan naw ni. I taksa raa mi i lalṭhungphaa chun inṭhungtir ka tih. I nauhai chun ka thuthlung le ka thuinhriettir, anni ka lan chuktir ding chu an zawm chun, an nauhai khawm kumkhawtluongin i lalṭhungphaa chun ṭhung pei an tih, tiin. Lalpa chun Zion chu a thlang si a, a umna dingin a dit a nih. Hi hi kumkhuoa dinga ka chawlhmun ding a nih. Hi taka hin um zing ka tih, ka nuom zawng a ni si a. A fak ding chu malsawm rei rui ka ta, a mi rimsihai chu beiin sukkhawp ka tih. A thiempuhai chu sandamnain inthuom ka ta, a mi thienghlimhai chu hlimin khek an tih. Chutaka chun David ki chu inder suoktir ka ta, ka hriek nal ta ding chun khawnvar ka ruot ta a. A hmelmahai chu muolphonain inthuom ka ta, ama chunga ruok chun a lallukhum chu tle sur a tih, tiin. Sam number 133. Ngai ta, unauhai inngei dil dila um khawm hi a va ṭhain, a van hawi de. Lua hriek hlu tak, khakhmula luong thla, Aron khakhmul ngeia luong thla a, a zakuofuol hmawra luong thla ang kha a nih. Hermon daidaw, Zion tlanghaia tla hlak ang hi a nih. Chutaka chun Lalpa chun malsawmna thu a pek a, kumkhuoa hringna dingin. Sam number 134. Ngai ta u, Lalpa siehlawhai, Lalpa ina zana ngir hlak po pohai, Lalpa chu inpak ro. In kuthai chu hmun thienghlim tieng chun phar unla, Lalpa chu inpak ro. Lalpa chun Ziona inthokin malsawm raw se cheu, hnuoi le van siemtu ngei chun. Sam number 135. Lalpa chu inpak ro, Lalpa hming chu inpak ro. Aw nangni Lalpa siehlawhai, ama chu inpak ro. Lalpa ina ngir hlaka, nangni ei Pathien in inhuonna sungtuol laia ngir hlakhai, Lalpa chu inpak ro. Lalpa chu a ṭha si a, a hming inpakin hla sak ro, an hawi si a. Lalpa chun Jakob hi ama ta dingin a thlang si a, Israel hi a ro bik dingin a thlang bawk a. Lalpa chu ropui tak a nih ti le, ei Lalpa chu pathien po po nekin a chunghnung a nih ti ka hriet si a. Lalpa chun a nuom taphawt chu a thaw hlak a, vanahai, hnuoiahai, tuifinrietahai, tui inthuk tak po pohaia khawm. Ama chun sumhai chu kawlkila inthokhai chun an lawntir hlak a, kawl inlep chu ruo leh a tir suok a, a sum ina inthokin chun thli a lak suok hlak. Ama chun Aigupta rama naulutirhai chu a sukhlum a, mihriem le sahai khawm. Aw Aigupta, ama chun inchiknahai le thilmakhai i chunga a hung tir a, Pharaoh chung le i siehlawhai po po chunga chun. Ama chun hnam tam tak a sukhlum a, lal ropui tak takhai a that a. Sihon, Amor mihai lal le Oga, Basan ram lal le Kanaan rama mi po po chu an ram chu rochan dingin a pek a, a mi Israelhai rochan dingin. Aw Lalpa, i hming chu kumkhawtluongin um a ta. Aw Lalpa, nangma hriet zingna chu sun um sung po poin um bawk a tih. Lalpa chun a mihai chu ro a rel pekin, a siehlawhai chungthua chun a lungril an let ding a ni si a. Hnam tin milimhai chu tangka le rangkachak an na, mihriem kutsuok an nih. Bauhai an nei a, an ṭawng thei si naw a, mithai an nei a, an hmu thei si naw a, nakawrhai an nei a, an hriet thei si naw a, an baua chun thuok hrim hrim a um bawk nawh. Chuong ang siemtuhai chu chuong ang bawk chun um an ta, a nih, chuong ang ringtuhai po po chu. Aw Israel sunghai, Lalpa chu inpak ro. Aw Aron sunghai, Lalpa chu inpak ro. Aw Levi sunghai, Lalpa chu inpak ro. Lalpa ṭituhai, Lalpa chu inpak ro. Lalpa chu Ziona inthoka inpakin um raw se. Jerusalema umhai, Lalpa chu inpak ro. Sam number 136-na. Aw Lalpa kuoma lawmthu hril ro, ama chu a ṭha si a, a ngilneina kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Aw pathienhai Pathien kuoma chun lawmthu hril ro, a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Aw lalhai Lalpa kuoma chun lawmthu hril ro, a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Ama khata thil mak ropui tak thaw hlaktuhai kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Varna a vana siemtu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Hnuoi hi tui chunga inṭhuttu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Var ropui takhai siemtu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Nisa suna roreltu ding a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Thla le arasihai zana roreltu dinga siemtu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Aiguptahai nau lutir sukhlum pektu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Israelhai anni laia inthoka ṭhuoi suoktu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Kut thahrat le ban pharin a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Tuipui Sen sukṭhetu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Israel a lai taka inkaitirtu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Pharaoh le sipaihai Tuipui Sena sukbohmangtu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. A mihai thlalera ṭhuoitu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Lal ropui takhai sukhlumtu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Lal hmingthang tak takhai sukhlumtu a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Sihon Amorhai lal le a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Oga Basan lalhai le a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. An ram rochana petu a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. A siehlaw Israel rochana petu kuoma chun a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Ama ei hnam tlawm laia mi hre zingtu a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. A mi dotuhaia inthokin a mi sanhim a, a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Ama chu thilsiem po po kuoma chun fak ding a pek a, a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Aw vana Pathien kuoma chun lawmthu hril ro, a ngilneina chu kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Sam number 137-na. Babulon vadung pangahai, chutaka chun kan ṭhung a, a nih, kan ṭap hlak. Zion kan ngaituoin, vadung laia pha hramhaia chun kan ṭingṭanghai kan khai hlak a. Zion hla pakhat bek mi sak pek ro, tiin. Chutaka chun sala mi ṭhuoituhai chun hla sak dingin an mi phut a. A mi sukrimsituhai chun hlim dingin an mi ngen bawk hlak si a. Mi rama chun Lalpa hla iengtin am sak thei kan ta? Aw Jerusalem, ka theinghil che chun ka kut changtieng hin a thil thiem hi theinghil raw se. Ka hriet zing naw che chun ka lei hi ka danga kawp tlat raw se. Ka hlimna tak neka Jerusalem ka dit lem naw chun. Aw Lalpa, Jerusalem ni chu Edom thlahai chunga a se tiengin hre zing rawh. A lungphum chen khawmin sukchim ro, sukchim ro tituhai kha. Aw Babulon naunu, sukbohmanga um ding, kan chunga i thaw anga thung ding che chu lawm takin um a tih. I nautehai lak pek che a, lungpui vuoknaa hmangtu ding chu lawm takin um a tih. Sam number 138. I kuoma ka lungril popoin lawmthu hril ka ta, pathienhai hmaa chun nangma inpakin hla sak ka tih. I biekin thienghlim tieng ngaiin chibai buk ka ti che a, i ngilneina le i thutak leiin i hming inpak ka tih. I thu chu i hminghai nek chun i chawisang ta si a. Ka ko ni che khan nangin i mi dawn a, ka hringna sukhratin i mi infui a. Aw Lalpa, hnuoia lal popo chun lawmthu hril an ti che, i baua thusuokhai chu an hriet si a. Anih, Lalpa lampuihai chu hlain sak an ta, Lalpa ropuizie chu a nasa si a. Lalpa chu chunghnung tak a na. Chu mi inhnuoihai a ngaisak hlak, mi chapohai ruok chu hla taka inthawkin a hriet hlak. Lungzingna laia chun leng lang khawm nangin mi sukhar i ta, ka hmelmahai lungsen chu thaw dingin nangin i kut phar i ta, i kut changtiengin mi sandam i tih. Lalpa chun ka chungchanga a thaw ding chu hlen a tih. Aw Lalpa, i ngilneina chu kumkhawtluongin um a ta, nangma kut thilthawhai hi bansan naw rawh. Sam number 139-na. Aw Lalpa, nangin ngun takin i mi en suok a, i mi hriet ta. Nangin ka ṭhung le ka ngir hi i hriet a, ka ngaituona hi hla taka inthawk khawmin i hriet thiem hlak. Ka fe le ka zal hi i mi en ngun hlak a, ka umdan popo hi i hriet vawng a. Ngai ta, aw Lalpa, nangin i hriet fai vawng naw chu ka leia hin thu hrim hrim a um nawh. Nangin ka hnung tieng le ka hma tieng i min huol a, ka chunga i kut in nghat bawk a. Chuong ang lawma hrietna chu ka ta dingin a mak taluo a, an sang a, ka phak naw a nih. I thlarau kuoma inthawk hin khawlam feng ka ta, i hmaa inthawk hin khawlam tlan hmang ka ta? Vana hang lawn lang, chutaka chun i um si a, Seola zalna siem lang, ngai ta, chutaka chun i um bawk si a. Zingkar thlahai zarin tuifinriet tawp daia va um lang, chutaka khawm chun i kutin mi ṭhuoi a ta, i kut changtiengin a mi chel awm si a. Mathei lovin inthimin min khum zo a ta, ka vela var hi zan ning a tih, ti ding ni lang. Inthim chun nangma chu a hli naw che a, zan hi sun angin a var lem a nih. I ta ding chun inthim le var hi thuhmun zing a nih. Nangma ngeiin ka lungril i nei a, ka nu phing sunga i min khum a, i kuoma lawmthu hril ka ti che. Ṭium tak le mak taka siem ka ni si a, i thilthawhai hi mak tak a na, chu chu ka hringna hin a hriet chieng hle a nih. A ruka siemin ka um a, hnuoi hmun inhnuoi taka mawi taka siema ka um lai khan ka ruorel chu i kuoma thupin a um naw a, ka riruong le famkim lo chu i mitin a hmu a, i lekhabua chun ka penghai hi ziek vawng a nih. A ni tela siemin a um pei a, a pakhat khawm a la um hmain. Aw Pathien, i ngaituonahai chu ka ta dingin a va hlu de, a hung invur khawm chu a va nasa awm de. Tiem ding ni lang an tam tieng chu phaiphin neka tam lem a nih. ka hang meng chun i kuomah ka la um ta rawp hlak a. Aw Pathien, mi rilohai chu that ngei i tih. Chuongchun nangni thisen insuo inhawkhai mi maksan ro. Anni chun suol takin an hril siet siet che a, i hmelmahai chun i hming chu an hril nawmna hlak. Aw Lalpa, nangma theidatuhai chu ka theida naw am a nih? Nangma thawtuhai chunga chun ka lungni naw naw am a nih? Anni chu theida tak tein ka theida a, ka hmelmahaia ka ruot tawl a. Aw Pathien, ngun takin mi en suok la, ka lungril hi hre rawh. Mi fie la, ka ngaituonahai hi hre rawh. Chun keimaa hin ritlona kawng hrim hrim a um le um naw en la, chatuon lampuia chun mi ṭhuoi rawh. Sam number 140. Aw Lalpa, mi suola inthawk chun mi sanhim la, mi nunsia inthawk chun mi humhim rawh. Anni chun an lungrilah thil suolhai an ngaituo hlak a, do dingin an inkhawm rawp hlak. An lei chu ruol angin a suk ngei a, an suk ngei a, an hner sunga chun ruol ril tuor a um a. Aw Lalpa, mi rilo kuta inthawk chun mi vawng ṭha la, mi nunsia inthawk chun mi humhim rawh. Anni chun ka ke penhai hi namkawi an tum a, mi chapohai chun ka awkna dingin chang an kam ruok a, hruihruolhai le lam sira chun len an pha a, ka awkna dingin changhai an kam a. Lalpa kuoma chun, nang chu ka Pathien i na, aw Lalpa, ka hnina rawlhai hi lo ngaisak rawh. Aw Pathien, Lalpa, ka sandamna sukhrattu, nang chu indo nia chun ka lu i min khum pek a. Aw Lalpa, mi rilo dit zawnghai chu phal naw la, an ngaituona suol chu inpuitlingtir naw rawh. Chuongchun inchawimawi rawi an tih, ka ti a. A min huol veltuhai lu chu anni hmura an thu suol hril chun inkhum raw se. Meilinghai an chunga tla sien la, an tho nawk ta nawna dingin khur inthuk taka peiin um raw hai se. Meia peiin um hai sien la, thu ṭha naw hriltu chu hnuoia hin suknghetin um naw ni a, mi nunsie chu sukse dingin thil ṭha naw chu zawng a tih. Lalpa chun rinum tuortuhai thu chu ṭan a tih ti ka hriet. Mi rimsihai ta dinga awm chu a ngaituo. Mathei lovin mi felhai chun i hming inpak an ta, mi indikhai chu i hmaa um an tih. Sam number 141. Lalpa, ka ko che hi ka kuoma hung vak la, ka kona rawla i na lo daw rawh. Ka ṭawngṭaina hi rimtui inhnik tak angin i hmaa tlung sien la, ka kut phar hi zan tienga chibai bukna angin um raw se. Aw Lalpa, ka bau bula hin vengtu inṭhungtir la, ka hmur kawtkhar hi veng rawh. Ritlona thilhai, thil suksuol mihai thawpui dingin ka lungril hi thil ṭha naw tieng hrim hrima chun intlektir naw la. An fak inhnik tak takhai chu min faktir bawk naw rawh. Mi ṭha chun mi vaw raw se, lunginsietna ning a tih. Mi kawk raw se, lua hriek nal ang ning a tih. Ka lu sukkawi naw ni, an ritlonaa khawm ka ṭawngṭai pei ding a ni si a. An roreltuhai chu lungpui sira peithlakin um an ta, anni chun ka thuhai chu ngaitang an ta, a thlum si a. Miin hnuoi an leta a suknawi ang hin eiruhai hi thlan kova thedarin a um a. Aw Pathien Lalpa, ka mitin nanga tieng a en si hlak a, nangmaa chun ka ringna ka nghat hlak. Ka hringna hi saruokin maksan naw rawh. Ka awkna dingin chang an kama inthawk chun mi humhim la, thil suksuoltuhai changa inthawk le. Keiin ka fe khel lai takin mi rilohai chu anni lenahai chun tlu lut raw hai se. Sam number 142. Ka rawlin Lalpa chu ka ko a, ka rawlin Lalpa kuoma hnina ka siem hlak. A hmaa ka lungzing thu ka hril a, a hmaa ka buoina kan hriettir hlak. Ka thlarau ka sunga a chau lai khan, nangma ngeiin ka lampui chu i hriet a. Ka fena lampuia hin ka awkna dingin chang an kam ruok a. Ka changtieng hi nghala en ta, tukhawm a mi hre hrim hrim an um ta naw hi. Kan humhimna a um ta naw a, tukhawma ka hringna hi an ngaisak ta nawh. Aw Lalpa, ka ko che a, nang chu kan humhimna, mihring rama ka chanvo i nih ka ti a, ka khek ri hi lo ngai la, nasa taka sukhnuoiin ka um ta si a, a mi suknawmnatuhaia inthawk hin mi sanhim rawh. Keia nekin an hrat lem si a, i hming kan pak theina dingin ka hringna hi intangna ina inthawkin ṭhuoi suok rawh. Mi felhai chun min huol vel an ta, nangin ṭha takin i mi thaw ding a ni leiin. Sam number 143. Aw Lalpa, ka ṭawngṭaina hi ngai la, ka hnina a hin na lo daw la, i ringumna le i felna leiin mi hung dawn rawh. I siehlaw chunga hin rorel naw la, i mithmua chun mihring hrim hrim thiem chang an um si naw a. Dotu chun ka hringna a suknawmna si a, ka hringna hi hnuoia a vuok thluk a. Thi ta daihai angin hmun inthim takahai a min umtir ta a. Chuleiin ka thlarau hi ka sunga a chau a, ka lungril hi ka sunga a lungzing ta. Tienlai nihai chu ka hriet zing hlak a, i thilthaw po pohai chu ka ngaituo hlak a, i kut sinthawhai chu ka sut hlak. Ka kuthai hi nanga tieng ka phar hlak a, ka hringna hi ram chau tak angin nangmaa a dang char hlak. Aw Lalpa, mi hung dawn vak la, ka thlarau a chau ding a ni hi. Ka kuoma hin i hmai thup naw la, chuong naw chun khura zu fehai ang elin hung um rawi ka tih. Zingkar chun i ngilneina thu min hriettir la, nang ka ring si che a, ka fena ding lampui chu min hriettir la, ka lungril hi i kuoma ka sie tlat hlak si a. Aw Lalpa, ka hmelmahaia inthawk chun mi sanhim la, i mi thup hmang dingin i kuoma ka hung tlan a nih. I dit zawng thaw min chuktir la, ka Pathien i ni si a, i thlarau chu a ṭha a nih. Ram indik taka chun mi ṭhuoi rawh. Aw Lalpa, i hming leiin mi sukhar la, i felna leiin ka hringna hi lungzingnaa inthawkin ṭhuoi suok rawh. I ngilneina leiin ka hmelmahai chu sukbohmang la, i siehlaw ka ni si a. Sam number 144. Lalpa, ka lungpui chu inpakin um raw se. Ama chun ka kuthai hi ralkap an chuktir hlak a, ka kutparhai hi indo dan an chuktir bawk a. Ka ngilneina le ka kulpui, ka kulbing insang le a mi sandamtu, ka phaw le ka ringna innghatna, ka hnuoia ka mihai tukdawl hlaktu chu a nih. Lalpa, mihriem hi ieng am a na i hriet hlak, ieng am a na i hriet hlak a na? Mihriem naupa khawm hi ieng am a na i ngaituo hlak a na? Mihriem hi iengkhawm ni lo ang a na, a dam sung nihai chu hlim inhmang hlak ang hi a nih. Aw Lalpa, i vanhai sukkurin hung ṭum la, tlanghai chu tawk la, chuongchun khuo suok a tih. Kawl inleptir la, anni rawi chu sukdar rawh. I thalhai chu kap suok la, sukbuoi hrep rawh. Chungtienga inthawkin i kut hung ban la, mi sansuok la, tuiliena inthawkhai hin mi sanhim rawh. Mikhuolhai kuta inthawk hin. An bau chun thu tep lo mei mei an hril hlak a, an kut changtieng chu kut changtieng indik naw a na. Aw Pathien, nangma chawimawiin hla thar sak ka tih. Perkhuong hrui 10 nei mi le nangma inpakin hla sak ka tih. Nang chu i nih, lalhai kuoma sandamna pe a, kawlhnam mi sukna theia inthawka a siehlaw David sansuoktu chu. Mi sansuok la, mikhuolhai kuta inthawkin mi sanhim rawh. An bau chun thu tep lo mei mei an hril hlak. An kut changtieng chu kut changtieng indik naw a nih. Ei naupasalhai an tleirawl a, thing inno anga an um a, ei naunuhmeihai khawm lal in an um dana a kila lungsut anga an um pha. Ei bu inhai a hung sip a, thil tinreng a um rei rui a. Ei beramhai khawma te a sanga sang, a singa sing ei phulahai an nei pha leh. Ei bawngchalhaiin phur an phur ṭeu a, inbawlut hrim hrim le suok hrim hrim a um naw a. Ei kawtthlerhaia khek ri hrim hrim a um der naw pha chun, chuong anga um mihai chu lawm takin an um hlak a, a nih, Lalpa Pathiena nei mihai chu lawm takin an um hlak. Sam number 145. Aw Lal tak ka Pathien, chawimawi ka ti che a, i hming hi kumkhawtluongin inpak ka tih. Ni tinin inpak ka ti che a, i hming hi kumkhawtluongin inpak ka tih. Lalpa chu a ropui a, ropui taka inpak ding a nih. A ropuizie chu sui suok ruol a ni nawh. Sun khatin sun dang kawla i thilthawhai chu inpak sawng pei an ta, i thilthaw ropui takhai chu inhriettir an tih. Nangma chawimawina mawizie ropui tak le i thilmak thawhai chu ngaituong ka tih. Mihaiin i thilthaw rapthlak tak hratzie chu hril an ta, kei khawma i ropuizie inhriettir bawk ka tih. I ṭhatna ropui tak an hriet zing chu hril an ta, i felna thu hi hlim takin hla insak an tih. Lalpa chu mi lunginsiet thei, lainatnaa sip, lunginui, ngilneina nasa tak nei a nih. Lalpa chu iengkim chunga khawm a ṭha a nih. A lainatnahai chu a thilsiem po po chunga a um a. Aw Lalpa, i thilsiem po po chun i kuoma lawmthu hril an tih. Mi thienghlimhai khawma inpak an ti che. I ram ropuizie chu hrilin i thilthawtheina thu chu thusima la hmang an tih. Mihriem nauhai kuoma a thilthaw ropui takhai le a ram mawina ropuizie inhriettir dingin, i ram chu chatuon ram ding a na, i thuneina chu sun um sung po poin um zing a tih. Lalpa chun a tluhai po po chu a chel zing hlak a, kun ngawi ngawia um po pohai chu a kei tho hlak. I thilsiem po po mithai chun an nghak hlak che a nih. Nangin a hun taka an bu i pek hlak. I kut i phar a, thil hring po po tlai takin i siem hlak. Lalpa chu a um dan po poa a felin, a thilthaw po poa mi lunginsiet thei tak a ni hlak. Lalpa chun ama kotuhai po po chu a hnai hlak a, ti tak zeta ama kotu po pohai chu, ama ṭituhai dit chu inhlawtlingtir a ta, an khek ri chu hrieng a ta, anni sandam a tih. Lalpa chun ama hmangaituhai po po chu a vawng ṭha hlak, mi rilo ruok chu a sukbohmang vawng hlak. Ka bau hin Lalpa inpakna thu hril a ta, thilsiem po po chun a hming thienghlim chu kumkhawtluongin inpak raw hai se. Sam number 146. Lalpa chu inpak ro, aw ka hringna, Lalpa chu inpak rawh. Ka dam sung po po chun Lalpa chu inpak ka ta. Ka hring sung po chun ka Pathien inpakna hla sak ka tih. Mi lienhai chu ring naw unla, mihriem naupa ṭhangpuina hrim um nawna chu ring bawk naw ro. A thukin a suoksan a, ama chu leihnuoia a kir nawk a, chu ni ngei chun a ngaituonahai chu a bo nghal a nih. Jakob Pathien ṭhangpuitua nei chu lawm takin a um hlak. Lalpa Pathiena beiseina neitu chu, ama chu hnuoi dam, van dam, tuifinriet dam le an sunga um po po siemtu a nih. Ama chun thutak kumkhuoa dingin a vawng ṭha hlak a nih. Ama chun nêksawrna tuortuhai ta ding ro a rel hlak. Ama chun phingṭamhai kuoma bu a pek hlak. Ama chun mi intanghai chu an suoktir hlak. Lalpa chun mitdelhai mit a sukvar hlak a. Lalpa chun kun ngawi ngawihai chu a kei tho hlak. Lalpa chun mi felhai chu a hmangai hlak. Lalpa chun mikhuolhai chu a vawng ṭha hlak a, pa nei lo le hmeithaihai chu a chel zing hlak a, mi rilohai lampui ruok chu a sukletling hlak. Lalpa chu kumkhawtluongin lala ṭhung a ta, aw Zion, i Pathien chu sun po po chenin lala ṭhung a tih. Lalpa chu